Ассаламу гӀалайкум, хӀурматиял телевизоралъухъ балагьулел, ассаламу гӀалайкум, хириял ракьцоял! Байбихьулеб буго нижер иргадулаб «Критикаялъул цӀал» абураб рубрикалда гъоркь къватӀибе кьолеб передачаялде. Гьаб нухалъ гьеб квацӀил чӀоло нижеца кьабизе кколеб буго лъималазе тарбия-лъай кьеялда сверухъ хӀалтӀи гьабизе тарав БуцӀра гьоркьохъеб школалъул директор ГӀумаров МухӀаммадида. ГӀиллаги гьев Гьалмагъасда муниципалияб школа жиндирго буголъийилан ккей. Гьал ахирисел соназда нилъер республикалда ва гьелдаго гьоркьоб районалдаги цӀакъ кӀудияб кӀвар кьолеб буго гӀолеб гӀелалъе тарбия-лъай кьеялда сверухъ, социалияб рахъалъ гӀадамазул рукӀа-рахъин лъикӀлъизаби мурадалда. Амма щаялиго цо-цо школазул ва ясли-ахалъул нухмалъулезда кколеб буго, школаги садикги гьеб жидер инсул рател бугилан абун ва жидее бокьа-бокьараб гуронани гьенибги гьабизе бегьуларилан абун. Гьеб, гьудулзаби, нужер мекъияб пикру буго. Цересел соназда нилъер республикалда ва гьелдаго гьоркьоб районалдаги лъималазе кьолеб квен-тӀехалдалъун ва гьекъолеб лъедалъун лъимал отравить гьабурал хӀужаби ккараблъи лъаларев чи районалда ватиларо. ГӀайибги щиб ккананиги, гьеб бачӀуна районалъул бетӀерасде. Гьебги кьочӀое босун, районалъул бетӀерас хӀукму гьабуна школазда ва ясли-ахазда хадуб хъаравуллъи цӀикӀкӀинабизе, гьезул лъай борхизабиялда сверухъ мурадалде щвараб хӀалтӀи гьабизе. Гьеб мурадалда районалъул бетӀерас лъай кьеялъул бутӀабазда проверкаби гьарун, бугеб ахӀвал-хӀал жиндихъе кьейилан бачӀараб 26-абилеб эр распоряжениялда рекъон, бакӀалъулаб телевидениялъ хал-шал гьабуна гӀемерисел районалъул школазул ва ясли-ахазда бугеб ахӀвал-хӀалалъул. Гьереси щай, гӀемерисел гьел гӀуцӀабазда лъималазе кьураб квен-тӀех, порцияби цӀуниялда ва документация букӀине кколеб къагӀидаялъ цӀиялъул хӀалтӀи расги лъикӀ батичӀо. Гьелъул хӀакъалъулъ нижеца нужее гӀатӀидго бицина нижер хадусел передачабазда. Араб соналъул октябрь моцӀалъ районалъул лъай кьеялъул нухмалъулелги ракӀарун, районалъул бетӀерас тӀобитӀараб данделъиялда ЦӀияб БуцӀра гьоркьохъеб школалъул директор МухӀаммад ГӀумаровас абуна гьадинан. Цо бахъараб жо дица ратана жакъа. С начала учебного года. Ну, хӀалтӀулев ва получили дун вуго, щив, рабочийги дун вуго, завхозги дун вуго, учительги дун вуго, директорги дун вуго, лъим гьайзе ккола, ток гьайзе ккола, вихарас къед гьайзе ккола, столоваялъул иш. Гьаниб МухӀаммадица мухь босичӀого гьабулеб бугебщинаб хӀалтӀи бихьидал ва рагӀидал, нижер съёмочнияб къукъаялъ сапар бухьана ЦӀияб БуцӀра росулъе бугеб ахӀвал-хӀалалъухъ хал гьабизе. Здравствуйте. Щив? БетӀерищ кколугищ? ХӀадурулугищ квен-тӀех? Босе цо меню. Киду. МухӀаммад, нужер гьанив завхоз вукӀун, хадуб завхоз гьечӀо. Дус данделъа долев жакъа гуронани жинца гьечӀо чӀвар тӀадур гьечӀинчӀила. Завхозги жо вугила, электрикги жо вугила, рабочийги жо вугила, учитель. Исановса чи чо? Гъоркьисул чи? Гьаб къоялъ меню кив? Нужер неделю, цо цере тӀадуара кив? Гьанчи бихьизе дида холодильникалъул нужеца нахъе лъун лъабго тара жо. Нужеца кьураб квен холодильникалъ жан цӀунуларищ? Лъабго порция. Порция цӀунуларищ, щиб квен мукӀараб? Метер, лъабго къоялъ цӀунуларо, цо къоялъ цӀунуларо. Рагьи, рагьи, бихьизе дида лъабго къоялъ це дуца лъураб квен. Гьесда гьеб лъалеб малъуларо. Киядоги гъози кьураб квен. ГьечӀо, гьел порция гьечӀо. Гьесда лъалеб гьечӀо, лъалареб жо гьесго. Дунги воргъичӀо, гьесда важузе чи. Гьаниб гьечӀо гьеб жагури. На, бахъе, жанищивги. Морозилкаги яхъе. 22-ялги яхъе. 23-ялги яхъе. КӀодо гьоб бахъица бихьизе, хадубце хабар бичӀчӀун, гӀадин букӀана, гъодин букӀинчӀо. Жиб-жиб жо кӀодо гьоб бихьизе ин. Гьалда печать щвезе. Печатазул хадуб ицин. Цо кӀудияб тӀанкӀ букӀун жо. ЦӀияб бахъун вано. Печать чӀвара, гъоро. ЦӀияб хъара. Гьагъан цӀияб. Гъо, цо кин. Гъоро, къого. Гьереси щай, хӀурматиял телевизор балагьулел, дун кутакалда вохана МухӀаммадие завхоз щун ватиялдаса. Дагьабги цӀакъ вохилаан дун, гьесда восун моцӀгӀан заманги бан бугелъул, лъималазе кьолеб кванил порция кӀиго-лъабго къоялъ холодильникалда жаниб цӀунизе кколеблъи малъун батун букӀарабани. Жиндаго лъалареб жо гьес кинха завхозасда малъилеб? Гьеб гьесул гӀайиб гуро. Дица гьаниб бицунеб гьечӀо меню цӀиялъул. Сентябралъ районалда букӀараб данделъиялда дуца абуна школалда завхозги учительлъиги хӀалтӀухъанлъиги, цинги даже каменщиклъиги дуцаго гьайзе кколилан. Жакъа гьеб рахъалъ кин ахӀвал-хӀал буго школалда? Ну, гьадин босанани, эб хӀакъикъаталда жакъаги идинго, почти идинго буго эб, Щай гурелъул чи гьадинаб муха, нилъеда лъалаха гьабу кӀудияб хозяйство гьечӀха, нилъеда халай доваса бахъара, гьани дове щвезегӀан кӀудияб хозяйство буго аб, цинги нилъер ани школалда гьабсагӀаталъ гьечӀо, нижер гӀадаб школазда, цоги-цоги школазда ратила, гъочӀехӀе школазда. Нижер гӀадаб школалда по всему району бугеб проблема буго аб, цеве вукӀана рабочий по текущему ремонту илан чи вукӀана школазда. Цин хадув бачун ваана гъо башсостав калтӀи, бачун ваана, хадув полностью сократить гьавуна гъо. Гьанже цо хотя бы цо гьагъадин чи гьечӀунани, ани гьудула нуцӀил букӀуна гъаб жо, гьудуйхун цинги цӀер бекула. Ну, хотя нижеца с гордостью аяз кколел чи, нижер ани 23 соналда жан жиги цони цӀер бекараб случай ккечӀо цо талихӀалъ. Цинги гьеб рахъалъ лъимал дагь рукӀин ятилха, дагь цо доб районный централда гӀадин, шагьаралда гӀадин цо цӀикӀкӀараб подвижносталъул лъимал рукӀунароаниха, дагь гӀодериччар лъимал рукӀун. Дида бичӀчӀуларо, щай районалъул гьединалго школазда гьечӀев текущий ремонталъул хӀалтӀухъан буцӀра гӀадаб гъалмагъирги гьабулареб, мисалиял цӀалдохъабиги ругеб школалда букӀине кколебали. Директорас жинцаго гурищ гьениб бицунеб бугеб, жив директорлъун хӀалтӀулев 23 соналда жаниб, жегиги цониги хӀужа букӀинчӀила школалда лъималаз гордул цӀер бекараб, нуцӀа гъурараб ва гьеб гуреб цогидабги. Щивизе къваригӀунев хӀалтӀухъан кколев гьесул гӀадаб мисалияб школалда работник по текущему ремонту? ГӀоларищ гьениб завхоз вукӀин? КигӀан гӀемер гьабун бахъунареб хӀалтӀи гьеб школалда къойил букӀунеб цо чияс гьабун бахъунареб? Щивизе къваригӀунеб хӀалтӀухъан завхоз школалда кколев, бекараб цӀерги лъолеб гьечӀунани, хвараб таралъулги хал гьабулеб гьечӀунани? ЦохӀо кванил меню бахъизейищ, яги техническиял хӀалтӀухъабазда хадуб хъаравуллъи кквезейищ? Дида гьеб бичӀчӀуларо. БичӀчӀилан дида завхозас гьабизе кколеб цониги гьесул тӀадаб хӀалтӀи рагӀалде щун гьабун батун букӀарабани. КӀиабизе абуни, дида лъала школалъул директорасул ихтияр букӀунеблъи вакансиялда рекъон бокьарав хӀалтӀухъан яги учитель конкурсалъул кьучӀалда хӀалтӀуде восизе. Амма суал бачӀунеб буго, росулищ МухӀаммадица хӀалтӀуде хӀалтӀухъан яги учитель конкурсги тӀобитӀунилан абун? Дида кколеб буго росуларилан абун. Дун мекъи ватизеги бегьула. Гьеб дидаялдаса лъикӀ лъала буцӀцӀулгуги. Жакъа мун нухмалъулев кколелъул школалъул директор. Мисалалъе, 20-гӀан сон буго дур, дагьги цӀикӀкӀун батила директорлъи гьолиялдаса. Ну, гьаб школа рагӀалахъ. Да. Гьеб заманалда жани гӀура школалда учительзаги росун ратила, бихьулеб школалда цинги хӀалтӀи гьабулеб букӀинги, школалда гӀура лъай кьолебги, дарсал кьолеб гури, лъай кьолеб учительзаринги бихьулев. Жакъа учитель хӀалтӀуде восулехалъ, дуца тӀоцебесеб кинал критериязухъ ралагьун гьагъал учительзари росулел хӀалтӀуде? Гъоб заманалъ гъоб жо гьавунха, тӀоце учительзе росулеб мехалъ, тӀоце школа гъоб жо гьавурахъалъ, дир хӀакъикъаталда выбор букӀинчӀо доба. Нижер гьанив вукӀана тӀоце дица росарал чагӀаз гьоркьо завучги дунги рукӀана с высшим образованием, цогиги учительги вукӀана с высшим образованием, хутӀарал со средним образованием чагӀи рукӀана росулани. Гьанже хадув заманалда жани гъол заочно цӀализе ритӀана, цинги гьабсагӀаталда жани высшее образование гьечӀеб цӀалда учитель нижер начальный классазда цо учительницаги юха, хутӀаразул лъабазулго высшее образование буго, старший классаздеги по специальности хӀалтӀулев киналго, цо учитель вуго без высшего образования старший учитель физкультуры Раджабов МухӀаммад, ну, гьевги лъикӀ учитель вуха. Бищун цебе гъоста яги гъоб администрациялъул, районалъул лъай-кьеялъул управлениялъе школа бачӀун. Лъай-кьеялъул управлениеги, цинги администрацияги гьел гьоркьоцин къаларо. Во всяком случае, дида айчӀухъа гьес щинищ, гьав чи восе, цинги гьав чи восугелин абун. Гьел росула, ну, гъол гӀемерисел района гъербег гъолуг дир рукӀар цӀалдохъе. Гъол щал кинав чи вугел дида гъов сразу лъала. Цинги дул чи, щайгур дир рукӀар цӀалдохъе, кинан цӀаларали лъала дида гъов, кинан лъугӀарали лъала дида гъов. Гьаниги ахӀун, цинги гъосулгун хабарги бицун, гьединан росулха гъол, ну, лъаялъухъ балагьун, лъаялъухъ цӀалиялъухъ балагьун. Балагьун росула, ну, гьадин васанани, дир гӀагарлъиялъухъ балагьун, гьудул-гьалмагълъиялъухъ балагьун гьел росулар, щайгур дир гъол гӀагарлъиялъул гьани учительзаялъул рагӀинчагӀиги гьечӀо. Дир бищун цевес гӀагарав чиги гьанив вуго ЦинагӀалалъул вас. Цевес гӀагарав чи дир гьанив. МухӀаммадил гӀагарчи вукӀун. Вацалъул васищ? Яцал. Яцалъул релълъарав. МухӀаммадица гьабсагӀаталъ абуна, жиндир школалда бищун гӀагарав чи вугила ЦинагӀалалъул вас, тӀокӀав гӀагарав чи жиндир школалда гьечӀилан абун. Бокьун буго гьесие суал кьезе, гьав гьанже дуца восарав ЯцгӀалалъул вас Якъуб, гьев гӀагарав чи кколарищ, МухӀаммад? Дида бичӀчӀуларо, дур памятищ лъикӀаб гьечӀебали, яги ЯцгӀалалъул васас гьерсалищ рицунел ругелали. Гьес гьерсал рицунел ратанани, босун моцӀ балалде жаниб. Хадуб щибдай букӀина, хӀурматияв директор? КӀиабизе дуца дида абуна, диргун букӀараб гара-чӀваралда жинца киданиги лъиениги гьереси бицинчӀилан абун. Дие бищун бокьулареб жо гьеб, дица гьереси цунигу дара. Совсем дида ккола. Хорошо. ГьабсагӀат, хӀурматияв директор, дица дуда ва районалъул телевизоралъухъ балагьаразда бихьизабила, чан нухалъ дуца диргун букӀараб гара-чӀвариялда гьереси бицунебали. Сундухъ гьалун дуца гъол росулел учительзе, тӀоцебесеб хӀалтӀуде росулел. Дуца къвар кьолелъулха, гьадин росе кколила, гьадин рукӀин кколила, жакъа пединституталда цогидал цӀализе ун гьечӀила. Гъол щай нужеца хӀадурарда, цӀалдохъай лъикӀ цӀалара, гьедин школа лъикӀ лъугӀара чагӀи ун гьечӀила, уни гъой цӀалулел гьечӀила авлилъул дуца. Гъол гьанир хӀалтӀуде росулел, сундухъ ралун росулел, гьеб дур, гьеб критериязул бокьун бугеб рагӀизе. Бищун цебе гъосда яги гъоб администрациялъул, районалъул лъай-кьеялъул управлениялъе школа бачӀун. Лъай-кьеялъул управлениеги, цинги администрацияги гьел гьоркьоцин къаларо. Во всяком случае, дида айчӀухъа гьес щинищ, гьав чи восе, цинги гьав чи восугелин абун. Дояс нахъе къвалъ ун йиго главасухъ. КӀалъан вачӀине вуго Залумхан дихъе, гьай, щинниги доба гьаниб хабар гьечӀоха. Сури гьечӀого, кӀалъан вачӀине вуго Залумхан дихъе, Лейла МухӀаммадилали асдеде, дуца дила гьай пулана гӀадан трудоустроить гьаядила. ЦӀам битӀун тазуна. ЦӀам битӀун дица ан гьайилайилан. Гьанже ще дила гьавлар дуцилан ас. Гьедин главасухъун ан. Главасухъун инсухъун ан гьайилайилан ас. Значит, дуца олев гьагъав вас цӀакъ лъикӀ хӀалтӀулев васги вугил, цӀакъ лъикӀ результаталги ругила гьав тренерасулха нужер гьанивги. Результатал квешей халсула. Ну, гъосул результатал лъикӀ ругиятанани, щайха нужер цони чемпион гьечӀеб? Ки? Росулъ. Чемпион сундул, районав вуго? Ва, вольный борьба. Киевги. Гьаниб школа цӀалулев хо Киевги. Гуро, гьев чемпион района. Оха. Первенство ккун халеб? Ки? Хунзахъ. ХьвечӀо хо. Гьерсал гьудулел. Вагь, баба, дие гьерсалис унатанани, сам лъецӀани ахӀ. Жиндир цо ученик вахъанила чемпион района. Дерила, дистицан спортшколалъулила. Уха, спортшкола. Чемпион. Щуватан дур цӀалдохъанлъиха, дур цӀалдохъан вахъан чемпион. Щу гьев вахъара дие бокьун гьесула грамота йиккизе, дица къватӀиги кьуна чемпионал рахъар чагӀи. Районалда рахъарищ дуца? Районалда чемпион вахъар. Чемпионал рахъар, нижер ини анаха, лъугӀан, школ лъугӀанги анаха. Гуро, гьаб арасуна, лъалаб арасуна, щу вахъар нужер чемпион? Арасуна, щу бежун варала? Оркьасуна щугун нилъер бегьарун. Дус турниралицунги, дие турниралда, ил турниралда лъелалха щижал турнир. Турнир нугу второй, третий номерал лачун Харахьив анан турнир. Гьединго район гьанир рахъанас нижер. Щу. Лъер гъоркьис, гъой вас вах. Бицус диде чи дуда. Гъоркьисо жо гьедигӀан кӀочон тезе гьилар. Дида 17 сонал тренерлъун арчив дида дуца гьикъи, 95-го щудул чемпион вахъар дица йицин дуда 95-го рахъар чемпион. БетӀерги лъиги жо гьащувас нижер вахъар. Ореан. Грамота осел. Ну, дица дуяресин сунай, гури. Гуро, ас олев рахъан, бихьи, щу вахъар. Рахъан, дица рахъар, щу чай жер гьалице рахъан. Дуй эресицун, значит, дуй эресицун. Арасун, лъецицуни. Дуй, значит, ас ицарадан, МахӀачица ицарадан, эресицун, щайгургу, арасун. МахӀачиц гӀарац лъивас нилъер. МахӀачиц гӀарац кьун гӀарац, дуц лъикӀ кьун гӀарац. МахӀачиц бачӀине бачӀун кьун гӀарац. МахӀачиц бачӀине бачӀун кьун гӀарац. Гъола гъо васас. Ражаби кьун цо гъо анха. Цогиги Гур, Ражаб щуцев? ЦӀализ анха ва кӀиюсуналъ цев аржу гьеб. КӀиюсуналъ аржу кӀулев дица, кӀулев арасуналъ. Арасуналъ щувас. Лъабасун цев. Мун гьалъа щувал бергьанги вачӀунана, даже цоги тӀаде призывай бакӀал жугьа. Ру, ана кӀи, второе место. Первое место. Щува цадагӀан ракӀалда румач. Первый вахъар. Дур штатный тарификационный, гьа, дугъулъ хъванги бахъизе улищ абуралъ? Гьаб тарификационный листу чамасун лъугьала. Халас. Исанивгелъул къваригӀун. Мун эн рос, ани ва эн кколаруларев. Лъугьа бухгалтериял гуш селур. Да, семь бухгалтериял руго кинал тарификация. Алана, вот, семь руководителей учреждений, организаций и учреждений обеспечить необходимые условия при проверке. Контроль за исполнением оставить за собой Задиев. Дир гьелда дагӀба гьечӀо. Нужее гьал жал къваригӀун, тарификациял къваригӀун ратани, гьел жал руго, гьел жал руго дулаш нилъер гъоба. Гьел жал руго нилъер бухгалтериял. Нужер бухгалтер щу? Нужер бухгалтер ГӀайшат. Гъоркьурус. Гимбатова. Гимбатова ГӀайшат. Судебный жо, жакъа гьаб материал бачӀинари, мисал, дихъе. Телевидениялда бачӀарахъалха, гьаб жо дица гьале, гьаниб гъоркь хъван анкьу чи гинун дуда бихьунха дун. Всё, от 3 до 5 лет дун жанлъула. Дица бихьизе гьула дун. Это анонимность букӀун. А так? Я, дица дуда бихьизе гьула гьаб тарификация. Щай, гьаниб хъван гьале бихьи. Бихьилаллазе хъвалци эсан бихьизе гьула цо. Щай гъо? Щай, тарификация, это дол чагӀазул жалу, рол. Дол. Ну, бухгалтерли бихьизе гьула. Бухгалтерли гьула бихьизе. Бухгалтерли дол судьял лъезе гьула хале. Ва гьедин, Гьенекке, анала, дун арах халай, МухӀаммад Муса. Гуро, МухӀаммад, битӀаро. Дун арах, дица дулъ дагӀбадилар дун, я дица дуда гьедин гьечӀилалар. Дун арах дуца халай, какие обязанности ходит журналист, имеет ли право документал дуда рихьил айз дир, имеет право? Дир, дица проверка гьазе гьула документ дицин ду? Разглашать гьаризе. Разглашать гьула. Сведения о доходах. Да. Других людей, ол гьариз бегьула. Разглашать гурлъула гьули. Гьавули гьу дица журналистас икар, уже, Бутарага, ине уже ишасе. Бутарага. Бокьилаан рагӀизе гьаб кӀалъаялдаса хадуб щибилан МухӀаммад дуца абулебалин. Лъала гьенирги дуца нагӀадал кквезе рукӀин, гьеб гьедин гурин, додин букӀанилан абун. Дида лъала, МухӀаммад, мун хӀурулгӀин вукӀин, виччанте БуцӀулдеридаги мун вичӀчӀизе. Дуца диргун букӀараб гара-чӀвариялда абулеб буго, жинда цониги нухалъ я районалъул бетӀерас, яги районалъул лъаякьиялъул управлениялъул начальникас абичӀила, гьав пуланав чи хӀалтӀуде восе яги восугейилан абун. Хадубго дуца бицунеб буго, жинхъе кӀалъан вачӀанила районалъул лъаякьиялъул управлениялъул начальник ГӀумаров Залумхан главаяс ва жинца дуда абулеб бугила, гьай пуланай гӀадан хӀалтӀуде йосейилан абун. Бокьилаан, хӀурматияв директор, дур кинаб рагӀиялда дунги телевизоралъухъ хал гьабуралги божизе кколебали. КӀиабизе дуца абулеб буго, 2021-ял, 22-ял соназда жидер школалъул цӀалдохъан районалда тӀоритӀарал эркенабго гариялъул къецазда чемпионлъун вахъанилан абун. Щив цӀалдохъан нужер школалъул чемпионлъун вахъаравали, я дуда, я дур школалда хӀалтӀулев вугев тренерасда гьеб бицине лъачӀо. Лъалищха нужер росулъа цониги цӀалдохъан гьел соназ чемпионлъун вахъинчӀеб мехалъ? Гьеб гьереси кколарищ, хӀурматияв гьалмагъ? Лъабабизе дуца абулеб буго, тарификациялъул списокал исана соналъул гьабураб жиндихъ гьечӀилан абун. Гьел дуца Хунзахъ йиги жиндир бухгалтер Гьиматова ГӀайшатихъа росизе бегьулилан абун. Хадубго дун араб мехалъ, мун кӀалъалев вуго ГӀайшатихъе тарификационный списокал дихъе кьогейилан абун. ХӀатта дуда гьел лъала, гьел кьейилан районалъул бетӀерас бачӀараб хасаб буюрухъ букӀин. Диргун букӀараб гара-чӀваралда ахиралда дуца абулеб буго, ва лъикӀ гӀенеккараз бичӀчӀулеб батила, тарификационный списокал жинца, ай директорас, лъиданиги рихьизе бегьуларилан абун. Дида бичӀчӀуларо, кигӀан кӀудияб секретный документ кколеб тарификационный списокалали, лъиданиги рихьизе бегьулареб. ГьедигӀан бахчизе кколеб документищ гьеб кколеб? Гьеб щиб, Россиялъул тайнайищ дуца бахчизе? БитӀараб буго дур. Бихьизе бегьулеб къагӀидаялъ захӀталги гӀарацги нагрузкаги рикьун рукӀаралани, кидаго бахчулароан дуца тарификационный список. Цогидал районалъул школаз ва ясли-ахалъул нухмалъулез щай гьел рахчичӀел, нижехъе кьурал, щай гурого гьезул бахчизе жо букӀунчӀого. Дур бахчизе жо гӀемер буго, МухӀаммад. Предметазда рекъон кьоларел дарсалги, дада-баба гьарун рикьулел гӀолохъалги. Гьелде тӀадеги щибаб соналъ районалъул нухмалъулез нужеда директорзабазда абулеб буго, аслияб хӀалтӀиялде тӀаде нужеца 10-гоги, 12-ги, 15-ги сахӀтал дарсазул рачунгейилан абун. Амма къанагӀат директорасе бокьулеб гьечӀо, бищун цебе гьабун МухӀаммадиеги гьел рачинчӀого тезе, гӀолохъанал учительзабазухъе гьел сахӀтал кьезе. Гьанже гӀенеккизинха гьеб суалда хурхун МухӀаммадица бицунелъул. Дун вукӀа глава администрации, дун вукӀа глава республики гьечӀи. Но гъол, дица бицарщин жо кида гуро гьала гъол законалда данде кколев. Да. Законалда образованиялда рекъон директорасул ихтияр буго дарсал рачин. Валлагь гуринха, дуца рачунге дарсал, тӀирун гъов чи чӀанани, глава чӀанани гури, цинги гъов учредитель дир, валлагь рачинарах гьавдулав чи, цинги гьелъул зарал батанани, гьелъул лъугьани зарал бат, директорас бачунгейилан, хотя директорасул ихтиярги буго до 12 часов учебная нагрузка бачин. Даже рекомендуется, щай гъов, директор, гъов жинцаго дарсал кьолей гьечӀони, гъов отторгаться от педагогической работы. Гъов, чтобы он мог оказать методическую помощь другим, он должен вести, сам должен вести уроки. 9 сагӀат аскӀур 12 гуйнавра бугищ? Бачин гьес гьарусу. Эб хӀакъикъаталда босанани, илъи норму чӀезул бакӀги гьечӀо. МухӀаммадида кутакалда лъалел руго закон-къанунал, директорас щиб гьабизе кколеб кколаребалиги. Амма гьесда лъалеб гьечӀо, кигӀан районалъул тӀалъиялъул нухмалъулез нужеца гьабураб хӀалтӀи сайталда лъейилан абуниги, гьеб заманалда лъезе. Учебный план, программаби ва гьеб гуреб цогидабги документация директорас тасдикъги гьабун, печатги чӀван, игӀланалда, ай доскаялда щивав учителасул букӀине кколеблъи, директорасул цӀаралда гъоркь завучас подписалги гьарун, документация къватӀире кьезе бегьулареблъи ва жиндирго школалда ругел учительзабазда хадуб, щиб гьезда лъалеб бугеб, лъалеб гьечӀебали хал гьабун, аттестация гьабун, завучасда цӀехун гьеб хӀалтӀи гьабизе. Гьаниб сведения образовательной организации, например, гьаниб гъорлъ руго нилъер документы, основные сведения, киналалъул школа хъвараб. Нужецо хӀалтӀи гьабур, например, гьале режим работы. Урокал гури? Да, уроки когда начинаются, когда что, когда перемена. Структуры органа управления. Здесь я написал, например, заместитель директора, там и так далее, вот, учебно-воспитательной работы, психолог, социальный педагог, старшая вожатая, библиотекарь, руководитель ОБЖ, заведующая, так, отдел образования и, естественно, ДОИХАЛ. Так, потом документы. Нет, документы. Мисалалъе, дуца дида бихьизе гьедулев чи, нужеца гьабур хӀалтӀи хъван букӀинчӀищ дураб, 22-абилел къоялъила, 1 сентябрь гьунила, щиб гьунила, бач, мероприятие. Эхедяч, эхедяч, таги гъоркьуанов. Гьаб жо, воспитательная работа. БукӀинчӀелъул. План учебно-воспитательной работы. Так, 22 ноябрь. План воспитательной работы в школе. ГьатӀа гьавураб мероприятие лъолеб ишен? Руго. Гьале гьаб план спортивно-массовых мероприятий. Щиб жо нужер планалда? Щиб план нужер? Гьале. День бегуна, Раджабов, сентябрь. Осенняя спартакиада. Щиб, киха гьаниб бергьараб, гьанчи бихьизеха день бегуналда. Нужеца гьаниб лъолагури сайталда. Гьав чи бергьана, гьав къуна. Яги осенняя спартакиада школьников. Хъван мун нужеца гьаниб бихьизе дида осенняя спартакиада школьников, гьеб мероприятиялда нужер гӀахьаллъунги руго. Гъозул росар хӀасилал кири хъван. Сайтал лъоларищ нужеца бергьана гьав чи? Лъола, дун моцӀалъ доб жо больницалда вугӀан дун. БичӀчӀани. Кида вугӀараб? Сентября, октябрь, ноябралъ вугӀан школалда. Эх, гьан кӀиго моцӀ бачун гури. Сайталда гьал дица дополнить гьавураб жал гурого, дуца ола сагӀ гьеб жо лъун гьечӀони. Щиниг гьавур хӀалтӀи лъун гьечӀо, короче, гури кӀиго моцӀ. Гьал дица лъун гьани, дополнить гьавун гьани руг къваригӀун щин жалги. Но то, что ты говоришь, гьаб жо лъун гьечӀо. Гъоле гъоб жиб-жиб дуца гъоб планалда рекъон лъура хӀалтӀай, нужеца гьунил хъван гурунани, гьавураб жо бихьизел олев дица дуда. БичӀчӀан диде, гьаниб жаниб лъун гьечӀилел дица. Лъун вукӀинчӀо, хӀалтӀу дуца. МоцӀ хадуб хӀалтӀу. Гьаб документ буго дур, щибил алда цӀар? Ну, календарный воспитательный план. План. Бахъе. Бахъаре. Гьаб жо дур документ буги? БукӀинарищха? Акт утверждён директором. ХӀурматияй. Утвердить гьабун дова жан сайтал рукъун нижер. ГӀенекке гьерсалицунги, гьанчи гьерсалицунги, гьерсалицунги. Ицмуцра, гӀенекке чӀеха, гӀенекке. Сайталъ халон вачӀун дун. Гьедин ай. Гьедин ай, дий бокьу гьерсалицун гьоркьуро. Во-первых, гьаб жо документ гуро, гьаб жого, гьаб жоги босун ине гьуб бокьараб. Гьаб жо. Я принято заседание педагогического кида. Гьале дур дихьулеб. Гьаб жо печать гьечӀо. Гьаб жо документ буго, я гъулбас гуро, я печать гуро, я принят гуро, я щини гуро. Дальше итлъана. Гьаб жо дуца ихьан дида воспитательный план. Гьале кӀияле. Гьабги ахъиди. Гьаб буго 2023 бахъ. Ада вот щиб бихье. Положение о классном руководстве бихьа. Абги бахъ. Аси документу. Вот исан дуца гьур хӀалтӀи хьизе. Исан дица хӀалтӀи, дир хӀалтӀи, дица гьавул хӀалтӀи, дица щи гьесго, дир планги букӀин ккола, да, дир программаги букӀин ккола, дир хӀалтӀи гьавули, вожатаяги кӀун, дир хӀалтӀи гьабули, социологги кӀун, дир хӀалтӀи гьавули, гур, хӀалтӀи гури бичӀчӀан, дуц букӀун, оли дуц бихьизе, дуц хъвара, чӀа, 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 чӀа. Дуца гъозукӀун гьабур хӀалтӀи хъвараг унажит. Вожатый щиниги унар. План букӀинач гьалиха планал. Нижер планал рекъон нижеца гьес коцин доб хӀал. Так, хорошо. План кие дур? Так, гьанекие месяц, анни план. Унищ психолог? Гьур щи хӀалтӀи психолог? Например, адаптация именно первый, пятый класс. Щибго адаптация щиб? Так, адаптироваться ну, школа, первый класс. Мисалалъе рукӀун отсталый лъимал. Жидер хӀакъус нахъе ккараб. ЦӀали гьечӀеб, семейный положение лъикӀ. Гьезухъ мунищ? ЛъикӀар мун гьаб росулъ гьединан захӀматаб ситуациялда ругел чагӀазул гъой, лъил гъой ар мун ахирисеб. ЦӀал айзе гьурищ чагӀазул? Гьедин чай гьечӀищ нужер росулъ? ГьечӀо. Хорошо. Гьедин лъай ккане ругел руго эл, ну, аращилев суалха. Кинаниги лъимал щуйла цӀалун нужер гьаниб, щуниг отставать гьавулел лъимер гьечӀо. Щал эл, эзухъ аращ мун? Классный руководительницайищ аргъур инсуда айзи, яги дуцайищ гъозулгун собеседование гьор, щи хӀалтӀи гьор нуцилда сверухъ? ГьабсагӀат гьажаниле первый классалдухъа Магомедов ГӀабдулла, довха ДЦП васухъа. ГьабсагӀат школа хьвадарилевха дов, гьабсагӀат прослеживать гьавулевха, адаптироваться гьавулев щиб букӀунеб бугебха. БичӀчӀана, гьале хъвалев психолога лъайзеги жо. ХӀалтӀи, гьале планалда хъван, дица ургъачӀо гуро нужеца. Создание психологической службы трудности учебы, формирование комфортности учителя и учащихся. Учительзадаги учащихся гьоркьоб гьоркьолъи. Мекъа, гьедин чи гьечӀо нужер гьаниб. Так, психолог дальше. Активизация психодиагностической работы с начальных классов. Активизация. Щиб жо? Ил бичӀчӀулел, дун учитель гуро. Так, диагностика гьайсха гъозун. БичӀчӀана. Духъ дарсал ругин? Руго. Ставкай? Щи дарс кьолеб дуца? 14 сагӀат руго. Щи дарс кьолеб? Так, химия кьолеб дуца. Химия? Ставка, полставка психолог гуни? БичӀчӀана. Так, гьанчи бихьи дур учебный план щиб? Библиотека, план библиотеки. Эги додин бетӀерги. Гъуласалла. Али гьадин гохаги. Ахъ. Щиб жо тӀад руги библиотекалда? ХӀукьел тӀахьалги кьола? ТӀахьалги кьола, например, «Живая классика» бугьанжи конкурс, дулдецинги выставка гьайс ккола, нижер дугьараб учебниказулха, художественная литературалъул. Художественная литература, к сожалению, гьечӀо нижер библиотекалда. Библиотечный урок кьолищ дуца? БитӀахъицан кьола. Так. Дирго ужалдис временный буйлъул, цо тӀегьдансдиц кӀвар кьолар. Беседа гьолищ дуца? Беседа гьолха дица, как обращаться надо с книгами лъималазе. Бакъ уже ишуха? ГьечӀо. Так. Халги кколха, дозул къачӀан. Библиотекарзазул конкурсунищ? Букунар. Дид лъал гьечӀо, я с прошлого лет с мая ихо, дид лъал конкурс гьечӀо жиги. Не, карточка кири лъимал цӀали, тӀахьал цӀали жан. ТӀахьал цӀали рачӀун, мел цӀакъ дагькун лъимал вукӀунаро, рачӀун дова гьечӀо нижер художественная литература. Карточка руги вообще? Руг карточка, элги дуба руг. Абзац ккине бихьизе, гьеб жо бихьизе тӀунди. Приём и выдача учебников по графику. Гьеб жо рукӀинищ? По графику. Каждый отдельно кьолха с 1 по 11 класс. Рейдал гьавулищ класс? Гьавулиле. Гьавулха. Гьавулиле, искулета гьавулар. Гьал чагӀи руго дур? Гьел чагӀи руго первый класс, это первый класс. Полностью, кин. Азулъ чанасулъ кӀай. Хадуб гьаб жо запись гьаб жо. Гьаб гьесда бицун хадуб. Дица дуда гьикъун гьаб нужер ани дида гӀизан чи лъала. Рокъой килъин нидо гьечӀо. Вот так, гьеле димица битӀбера жо, гьеле жо ужахъ вагъ. Ва хванил жо, ва тӀокӀ бачӀунаро. Гурила унан. Хадуб дихъе кагъат аразул рокьос бисикӀал гьикъун дица гьав чи вачӀун ан олев гьас илан. Эх, мун мекъа ккол, мекъа ккол жо гьавги. Мекъа ккола. Эх, дие бигьавкӀун, валлагь. Гьаб киналги гьаб хъапушин чи первый класс уни? Гур, гьале первый классалъул, гьале, например, анкета гьунха для родителей. Ну, мун рокъой кӀанчӀо, дуца щиб назул гьаб анкета? Щай гьанчи хъарахъ, щай сентябре гьавулариза? Как раз адаптация лъугӀун уже. Гуро, мун уже гъозулъ рокъойищ мегӀер? Гуро. Гъозухъ кьолха родительзазе къван. Доз цӀун бачӀуна, уни? Гьеб гъоз цӀолев. Гьале наблюдение психолога гьанчи дир как раз цӀезе вухъан, чи жази цӀарал хъан. Годовой план бахъизе вачӀа. Оперативная деятельность. Гьале сентябрь. Запись журнал бихьизе дур гьалугетӀ. Журнал кихаде вугин? Абшахъ дуц хъвалеб запись журнале. Алъул магӀна щиб? Щиб журналда хъваз кколеб? Дир журналда гьечӀ. Телевидениелъул журналда гьечӀ хъваз кколеб. Запись. Ана хъвалеб консультативная деятельность. Запись в журнале. А кинаб дуца гьечӀо хъвалел журнал? Кинаб журнал? Список учащихся. Печать чӀвароги? Печать чӀваричӀо. Печать, биц просто гьадин нахъалъ, лъи къваригӀунищ печать? Я, дир гъари. Биц гьадин бахъана. Гур дуца бахъана, мисалалъ, гьеб жо бахъун, мун дур гьеб бухас чи жо, план батана. План гура, список учащихся. Да. Учащихся руго. Ди дуца эл ругилан, гьагъай цолъан гьечӀилан. Гьаб жо щиб тӀалъулеб? Списочно руго. Гуро, гьаб жо щиб тӀалъулеб? Утверждать гьес ккол директор и руководитель, гъос утвердить гьес ккол дуца, дуца гьенине, гъос олин къвалцо цӀалухъунги, дуца гьенин гьусел микьи хъвазе. Гьеле утвердить гьес ккол директорас. Гьад жанив директорас утвердить гьолара, тӀачи щийцин. Магомедов ГӀабдулла, Магомедов Эмир. Гьазулъ лъикӀлъуни ареш мун? Лъикъни инчӀ, лъикӀлъи имхӀал, телефоназ кинаб жоги тӀвалев, телефоназ ахӀуларин уже. Щивгилан? Щивгилан. КӀалъай букӀана дур гьазулгун, гьазда цӀехана лъимадул ахӀвал-хӀал дуца, гьеб жо 100% буго. ЦӀехол къваригӀа жо. Гур вообще цӀехареш? Бахъулев кӀочон тугеха. ЦӀехол. Так, бахъи, я список дица лъазел цӀехареш. РуцӀер Мадина гури, руцӀер кӀалъарещин гьелеш. Дун Африкалда гурлъули ани Хунзахъ вуго. Так что дие лъаларги лъабго чи гьечӀони. Гьалуго малообеспеченных. Гьазулъеги ан, цӀехан. Нуждающие в помощи детей. ХӀукуматалъан гӀарац щолар чагӀилан ун, нуждающие. Щолар чагӀазе щвезе собесалдич мун уни? Щолар ани список нуждающихся кьедилан уже бачӀарахъалъа. ЦохӀо список кьолдуц и всё. БачӀун букӀан портфелал уже щолила нуждающиязул кьедилан. Гьегущинаги бегьиларилан ун, цо кӀиго-лъабго бищун нуждающий гӀадин, рес къотӀар гӀадиназул кьун бачӀун. Чан сон бугеб хӀалтӀи? Дир исана времени, кӀиго времени йикӀан ханч, исан постоянно йихъос октября. Дур образование щиб? Образование, дир русско-дагестанское отделение. Щиб бугеб? Русско-дагестанское отделение. Высшее образование. Психологический дур кьечӀо. КьечӀо. Многодетной семьи. Гьаниб нужер росулъ дуда лъаскилаш кӀиюсун хӀалтӀулелъул. Бищун цӀикӀкӀун чан лъимер руго многодетный дуца гьаниб хъван вугелъул обучение? Къоро хадуб чи хъван вуго. Чан? Бищун цӀикӀкӀун вукӀуна, вукӀун щуго чи. Щуго лъимер руго чи вугев гьаниб нужер росулъ? Щуго лъимер руго чи? Да. Вуго. Ана Шарапудиновазул вуго. Гьаниб гьанцӀи боцӀура, гьаниб. ГьанцӀи боцӀура руччаби гурищ? Гьадуги щине жо дуца гьол. Гьаб жиги гьайичӀиги, ани гьайичӀиги. Гьол, короче, гури. Гьавул, гьавул, гьавул. Гьалеха, хӀурматиял телевизоралъухъ балагьулел, нужеда бихьана кин районалъул цо-цо росабалъ мугӀалимзабаз лъималазе тарбия-лъай кьолеб бугебали. Гьеб квешищ яги лъикӀищали къимат кьезе дица толеб буго районалъул лъай-кьеялъул управлениялъул специалистазухъе ва гьеб иш тӀаде кколезухъе. Дун гуро жакъа БуцӀра школа тӀогьол расалъиялдаги букӀун, гьеб заз-хъарахъалъул цӀун бугилан абун бихьизабизе ва бицине бокьарав чи. Гьаб ахирисеб ункъго-щуго соналъ районалъул бетӀерасги лъай-кьеялъул управлениялъги бихьулеб хӀалтӀи гьабулеб буго район цебего гӀадин лъаялъул рахъалъ республикалда цересеб кьида бачиналъе. Амма цо-цо мугӀалимзабаз ва директорзабаз хӀаракат бахъулеб буго щибго хӀалтӀиги гьабичӀого, нижер мина росу рагӀалда бугилан абухъего чӀун рукӀине. Гьеб буго, гьудулзаби, кӀудияб нужер гъалатӀ. БоцӀулдерил кӀиябго школа лъай-кьеялъул рахъалъ бищун цересел бакӀазе ругел школазда гьоркьоб букӀин лъаларев чи районалда къанагӀатги ватиларо. Гьаб ЕГЭ ва ГИА баккараб заманалдаса байбихьун, жакъа къоялде щвезегӀан гьел школазда цӀаларал цониги цӀалдохъанасе ккечӀо кӀийила къимат ва цониги выпускник инчӀо гьел школалдаса къватӀиве аттестатги босичӀого. Гьеб рохизе ккараб хӀужа буго, амма хӀисаб гьабизе бачӀунеб буго, цересел бакӀазда ругел школаздацин гьадинаб ахӀвал-хӀал бугеб мехалъ, цогидал нахъе ккарал школазда киндай документациялдаги лъай-кьеялдаги сверухъ иш бугебилан абун. ЦӀияб БоцӀра школалда проверка гьабуралдаса лъагӀелги ун бугелъул, Меликовас хъвараб распоряжение босун рачӀананиги, тӀокӀалъ бакӀалъулаб телевидениялъул хӀалтӀухъаби школалде къазе теларилан абураб ругьелги МухӀаммадихъан щваралъул, нижеда ракӀалде ккана, нахъ тӀамун течӀого, гьез цере рихьизарунрал гӀункӀутӀаби кин лъугӀизарун ругелали бихьизе ва къвакӀарав директорасда берги чӀвазе БоцӀра школалде нахъеги сапар бухьун. Завхоз кин? Гьалеха, гьанчи утвердить ккун берцин гьунугьал. Мун гуйищ уборщица, мун гуйищ повар? Поварги. Абраханищ гьаб? Абраханищ гьаб? ГьечӀо, гьечӀо. Бихьцо, проба бихьцо. Бакъалдайищ алхули? Бакъалда хъвачӀарасда дун. Гур, цохӀо гьабгун кьейищ? Эво, эги чайги рукӀанха, бананаги рукӀана, абухъи. 9 ноябрь. 9 ноябрь. Сон букӀара, дун унтун рокъойги ун элъун гьечӀо. Сон лъечӀо гури гьаб? Сон лъун гьечӀо. Гьежалъул гьай дида кканачӀнеца гьай гьавги. Гьелар гьаб щиб? 9 ноябрь. 9. 9 ноябрь кӀиго. Гьаб цо личӀанха. Ага. МухӀаммад вугияни? Директор кияр? Директор гьанив вукӀан Каказ. Каказе гьалаб мушкидал тӀуна сабачӀо. КӀивтӀвалищ какал? 17 гуш какал? 17, кӀивтӀвали хатилархо. Я не вукӀанха, точно тала. 13:30 вуха заман. Ассаламу алейкум. Алейкум салам. Щи хӀал бугеб? Мадаралда вугищ? Щи хӀал бугеб? Директор как-таги кияв вугел? Вай, ищев. ГьечӀо. Дай. Мун завуч кколищ? Гъоркьис ниж гьанир рачӀарахъалъ, нижеца замечаниял гьарун рукӀана, гьал жал утвердить гьавинчӀил, ни план работы, методическая работа. Директорасул жакъа къолъги гьуничӀо, щайда гьечӀеб? А, лъалароло. Щай ил гьел гьазал утвердить гьавун, хадуб. Кире, утвердить гьавун, печать букӀунарищ гьатӀа? Гьеница. Утверждён директором илан чӀван печать букӀунарищ гьал жал? Ва издаться гьечӀо кколархъули гьеб ал. Щай? А цогидал цил щай гъоб чӀваскӀуй? Гур, цогидал къватӀи чӀвали стендалда, цогидал. Гьале утверждённый учебно-воспитательный план гьечӀо. Илдасан рос гьарулцин адал, иннал цадахъ. Учебный планалдасаш гурищ учебно-воспитательный план мугӀун цадахъ. Гьале цо гьениса нахъ босараб. Гьале гьаниса босун чӀвараб. Гьале гьаниса босун чӀвараб. Гьале гуманитарный. ЧӀа, гьенекь цоги. Гьале бабихьизевли. Щайила? Девлат Имадидиналъул вац. Гьаб жо бахъе цо. Гьаб гьавли дуца утвердить гьавун бугилан. Кияд утвердить гьавун бугеб? Гьале хара печатги чӀван гьавун муха директорас. Подпись кив гурц? Ва, подпись гьабурун колледжда. Гьаб жо подпись гьавун бугищ? Бугищ гьавун. Гьале, гьаб буго утверждён директором. Вот это я понимаю. Гьаб буго учебный план. Ацуал дикӀвел дида сагӀат эб гьайиз подпись. Дуца гьезевлищ? Щай бегьуларелъул? Мун директорищ? Гуро, завуч вуго, завучас гьайзе гьелъул. Гуро, завучас директорасул цӀаралда гъоркь подпись гьайзе гьулищ? Бегьулар. Щай дуца олев гьайзе гьулила? Ва гьале хали гьавун вуго жинде. Дуца гьавун муха? Муха. Мун директорищ? Гуро. Щайха гьорел олев? Учебный план буго жечӀи? Буго. Учебный план дидлъал. Дуца хъваз кколха замдиректорил ун яги завучил ун хъваз кколха. Гьале ацел уже, вот, нух цӀамун гьаларищ цежу. Исул вот сабур жушлъалеб. Мун Амарович? Гуро, Ибрагимов дун. Гьани Ибрагимовил гьечӀоха, буго. ГьечӀоха, аба, ат хъван дица дир цӀар. Гьале цепот нохги цӀан лъолун директорасул цӀар. Гьеб жо гьикъизе гьола, дида спорить не буду. Но здесь ты не имеешь права подпись делать. И здесь не имеешь права. Гьеб жо дида 100%. Нижер талихӀ ккана, гьаб нухалъ гьенире щведал, как базе ун, директор хӀалтӀулеб бакӀалда ватичӀолъи, ватун вукӀаравани, нижехъе гьес съёмкаби гьаризе течӀого букӀинеги бегьулаан. Баркала буго гьенир ратарал учительзабазе, нижеца цере рихьизарун рукӀарал гъалатӀал лъугӀизарун ратиялъухъ. Амма директорас гьабизе кколеб хӀалтӀи кӀиабилеб нухалъги гьабун батичӀелъул, нижеца хӀукму гьабуна гьев гьалмагъасул хӀалтӀуе районцояз къиматги кьезе, передачаги бахъун къватӀиб кьезе. Ай, балъголъаби лъалел чагӀаз щиб бицаниги, лъагӀел декабрь моцӀалъ лъугӀулеблъи гьесда бичӀчӀизабизе. Цо-цо цӀаларал гӀакълу бугел цӀиял магӀарулаз нижеда гӀайиб гьабула, нужеца ютубалдаги лъун, район къватӀиб суризабулеб бугилан абун. Квеш хӀалтӀулел, мекъа хьвадулел гӀадамазда гьеб иш тӀаде кколез абун битӀизабизе бегьуларищан абун. Нижерги гьеб букӀуна мурад. Амма чан нухалъ абуниги, нижги сан гьаричӀого, щибулеб гӀуцӀи телевидениелан гаргадизе цо-цо гьадинал бахӀарзал лъугьиндал, течӀонани катӀица квачӀ балеблъи бичӀчӀизабичӀого нижецаги гӀоларо. Гьеб цо. КӀиабизе абуни, гӀолеб гӀелалда сверухъ хӀалтӀи гьабизе тараз букӀине кколеб къагӀидалъ тарбия-лъайги кьечӀонани, эхере цӀализе араб мехалъ щибго жо лъаларел хӀухьдул ругин Хунзахъ районалъул выпускникалилан абуни, суруларищ нилъги нилъер районги? Жакъа киве щваниги, щиб бакӀалда кӀиго чи данделъаниги, гӀемерисезе бокьула районалъул бетӀерас гьабулеб гьечӀеб хӀалтӀу бицине. Кинаб захӀмалъиялда гӀумру районцояз гьабулеб бугебали, ритӀухълъи, ращалъи гьечӀолъиялъул, лъай-хъваялдалъун гуронани хъулухъалде росункӀутӀиялъул, ай къокъ гьабун абунани, киса-кибго коррупция букӀиналъул бицине. Щайха нуж гьедин гаргадулел? Гьел районцоял гурищ, нужеца рехсолел, къватӀир чӀвазарулел гӀадамал? Гуро, гьудулзаби, нилъ киназго щибаб бакӀалда букӀине кколеб къагӀидалъ хӀалтӀи гьабулеб бугонани, лъицаниги щивниги какуларо ва квешаб рагӀи абуларо. Гьединлъидал киназго нилъеца хӀаракат бахъизе ккола живго хӀалтӀулеб бакӀалда хӀалтӀи гьабизе. Бокьун гьечӀонани яги бажаруларгун бугонани, квартӀа гъецӀги гӀодоб лъун гьабулесухъе гьеб кьезе. Дида ракӀалде ккола МухӀаммадида бичӀчӀилин жинцаго риччалел ругел гъалатӀал ва гьел лъугӀизариялъе хӀалтӀиги гьабилилан абун. Гурого, бацӀидаги чахтадаги эркелъин абураб рагӀул магӀна батӀа-батӀаяса бичӀчӀулилан чӀанани, гьеб гьесул иш буго. Вассалам ва калам.